Noj qab nyob zoo rau cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv tus niam tsev wb kuj laib so hauj lwm thiab, yog li ntawd wb kuj coj kuv tus me ntxhais Dej Nag tuaj mus ua si nyob rau hauv Vias na. Tus ua ntej tom no yog kuv tus me ntxhais os, kuj yuav txog caij kawm ntawv lawm thiab, wb kuj coj nws tuaj mus ua si thiab kuj yuav mus yuav hnab ntawv rau nws, nws thiaj tau ev mus kawm ntawv na cov phooj ywg. Yog leej twg ho nyob ze hauv Vias no los ho tuaj nrog peb mus ua si nyob rau hnub no thiab na. Ho soj qab taug lw thiab seb peb mus ua si li cas rau li cas thiab os cov phooj ywg. Hnub no pom tau tias kuv tus me ntxhais lom zem kawg kiag li thiab na. Txhua txhua hnub kuv nyuam qhuav pom hnub no kuv tus me ntxhais thiaj lom zem xwb os. Cov tom no kuj muaj wb ob tug niam tais hluas thiab nrog rau ob tug phooj ywg peb sawv daws tuaj mus thiab os cov phooj ywg. Me ntxhais los tom no. Tuaj mus txog pem ub, tuaj mus txog kom dhau. Thaij kuv me ntxhais. Los tsuas mus kom dhau. Tus tom no yog ib tug niam tais hluas na, tus lawv qab tom no, qhov ntawm no kuj yog kuv tus me ntxhais thiab, nws kuj los lom zem kawg kiag. Kuj ntse ntse hab hab koob, kuj thaij video tog kev thiab, wb ib txiv tub no ces yeej nyiam nyiam thaij li no na cov phooj ywg. Nej txhob xav li cas na, txawm thaij zoo thiab tsis zoo los nej lam nrog kuv saib os, ntawm no yog kuv tus me ntxhais os. Mus pem pob tag. Pais tiag, pais tiag. Tsheb los. Ntsia tom no hab mas. Koj tsis ntsia tom no. Tau zoo nkauj yom. Me ntxhais, khiav los pem koj los kom txog nram phob no ib muaj thaij duab tom tus xwb tod. Los phob qab tog. Mus koj tid. Koj twb zoo nkauj. Ntawm no kuv tus me ntxhais wb tab tom thaij duab na. Tam sim no kuv tus niam tsev thiab kuv tus me ntxhais peb kuj tawm los nraum no lawm ces peb yuav los rau ib qho nyiaj tso, peb yuav npaj yuav ncig tab laj tej tej ntawd na, peb yuav los yuav hnab ntawv rau kuv tus me ntxhais ces tej zaum peb yuav rov qab mus tsev na cov phooj ywg. Nej nrog peb mus thiab os. Tam sim no twb yuav tau hnab ntawv rau kuv tus me ntxhais tag lawm thiab ces tej zaum peb yuav rov qab mus tsev lawm cov phooj ywg. Nej nrog peb mus tsev thiab na.